Tudur yn mynd I ennill, nath e ddim dal mlaen ar y rhan gyntaf. Ffwrdd ni? Mae Tudur wedi gweud bod e ofyn uchder. Twyll a chelwydd. O, aw! Lwsar! Mae fe mynd I gael ofyn fan hyn. Os yw e ofyn uchder, mae'r fantes mwyaf allwch chi gael yn neud y cwrs yma yw coes y hir. Sgwara neud y modd I ti sbeidio sbio o hawr. 1, 2, 3. Oh. Ie, Tudur! Oh!